Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biak Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Biakinn ka phak ah hin ka ṭihmi pahnih a um. Pakhatnak ah Pathian ka ṭih. A pahnihnak hin pulpit hi ka ṭih pah. A ruang cu pulpit hin a ka phenh hnga maw ti khi ka phang i mu. Tu i ka lang ko te. I 2000, 2011 ah khan Europe ah siang ka va kai i Khrihfabu, Laimi Khrihfabu, cun miphun dang Khrihfabu sin zong ah khin ka va i pum khawm tawn. Cu ahcun ka khuaruahhar ngaimi cu ramdang Khrihfabu hna an pulpit khi cu ka tai cen hrawnghrang khin si. Keimah zong khi ka lang ngai. Laimi Khrihfabu ka kal khin cun ka ke hna ka thlir pah hau. Laimi hi kan pum tawk lo in maw pulpit hi kan ser hnga ti khi keimah ca khai ti bia mu. Tuni ah kan i ruahṭi dingmi hi slide kha aa kap ma kap lo ka vun thei lo te kan bawmh te lai i ah kha kan hmuh rua i mah hi hi Mirang holh zeidah kan chimh hnga tiah nan ruah sual lai mi Lai holh bak te si Lai holh si. Unau rual i dawtnak timi tlangtar a si lai. Unau rual i dawtnak timi tlangtar kha tuzan caan ah kan i ruatṭi hna lai. Salm fungza le 33 ka rak rel lai. Psalm number 133. A tlangpi unau rual i dawtnak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah, a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlangdap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kaan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu kan relmi Cathiang Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Naite ah Youth Conference CBC USA Youth Conference ah ka hin ka mino hawi tampi zong he kan vi i tong ka va tel kho. Ka hin Pastor Kio siseh, kan Pastor Aaron siseh, zan ah thazaang ka lak ngaingaimi pakhat cu zei si tiah cun USA ram ah ka voikhatnak youth i tonnak ah a si tikah hin pastor mino pastor minung 30 reng lo zan 11 le cheu kan i pumh dih hnu ah khin biaruahnak le thlacamṭinak kan ngeih tikah ka thinlung ah hin thazaang a tlung ngaimi cu aw nihin ah mino pastor hna hi Khrihfabu kan ṭuannak ah tukhal lawng kan si si loin kan umṭhutnak area kiangkap ah hin pei pumpa pakhat cio hi tukhal dirhmun kan si ti kha ka fiang bak. Cu nih a langhtermi cu Paul nih Korin mi hna a chimhmi hna nannih cu Pathian biakinn nan si, nannih cu Pathian dum zong nan si tiah a ti. Nihin ni ah hin pastor te hi nihin ni ah Pathian dum a kulhtu hauhruang kan si ti kha nihin ni ah hin ka fiang ngaingai. Kan mino tampi Bawipa ṭihzahnak in Bawipa biataknak in Pathian nan kawlmi ah kannih nan pastor nan u le hna zong hi nan caah hauhruang bantukin thil ṭhalo khampiak khotu le nan caah ral a kham khotu kan si ve ding caah hin tuzaan caan ah kaa thimmi Bible zong nih hin unau rual i dawtnak timi kha a kan chimh. Laimi nih pupa bia ah kan ngeihmi cu uting nau zo ti kha chimphung bia ah kan ngei. Tuzaan hi a tlamtling taktak. Ka hin kan pa le kan u le tampi nan um. Sihmanhsehlaw nan nau le a simi hna ka hin keimah ka si ah ka hin Pastor Kio si ah Pastor Aaron si ah caan na hun kan pek tikah a fiang ngaingaimi cu nihin US ram ah kan ṭhu kan dir nain nunphung kan philh lo, nunphung kan thlau lo. Uting nau zo kha Khrih nih a kan cawnpiakmi dawtnak kong a si ko. Nihin kan fale kan naule hna zong nih philh hna hlah usih. Laimi Chinmi kan sinak ah hin Bawipa nih a kan pekmi aa dawh tukmi nunphung upa le hna cungah upat kan ngeih bantuk in nau le cungah hin zawnruahnak nunnak kan ngeihmi hi Khrih nih hi vawlei ah a ratpimi a zultu hna sinah a phuan a langhtermi dawtnak lungput a si caah hin kannih zong kan ram umnak nih cun upa ngakchia nu le pa thleidan a um lo tiah a kan cawnpiak zong a kan cawnpiak khawh men sihmanhseh kan nunphung nih fiang tein a kan chimhmi cu chungkhar pakhat kan sinak ah lu le ban liang le phei amah le ning tein a kal bantukin uting nau zo khat ka phei khat ka liang tiin zawn ruahnak hi kan zam a si ahcun kan Khrihfabu cio ah kan zatlang nun ah hin dawtnak remnak a um ko lai ti kha Cathiang nih a kan chimhmi zong a si fawn. Bible chungah hin kan hun lut hna lai i ka khin a vun kan bawmh lai i ti zaangfahnak tein hmanthlak aa telmi te kha Aaron luthlung timi te kha zaangfahnak tein oh a lang kha ma lang lo dik ti ma hmanthlak te i midang nih an tar chimmi te ka hei lak hi ka thiam sai lo nain ka langhtermi si nan hmuh lai. Aaron luthlung in a luangmi olive chiti cu a dot dot tein khin a kal i nihin ni ah hin Khrihfabu Pathian a kawh auhmi a turun zohkhenhtu ah hin kannih pastor hna hi Bawipa nih a kan auh. Bible nih fiang tein a chim. Cu Aaron luthlung in a luangmi olive chiti kong cu a bik in kan zoh si ahcun Exodus cauk del 20 le del 9 kan zoh bak ah kan on bak ah kan hmuh colh. Exodus del 20 del 9 a bik in caang 7 zawn ah kan zoh tikah cun zeidah kan hmuh? Aaron le a fale hna cu Israel mi caah Bawipa nih a thleimi hna, a thimmi hna, a cung deuh kan zoh cun zeidah kan hmuh? Cu Aaron le a fale hna nih an nunnak ah Bawipa ṭihzahnak le nun thiannak kha an nunnak ah an i oih a ti. Mizapi nih tah zeidah an tuahpiak hna? An i hrukmi angki kha an phoih hna i puan dawh puan ṭha kha an eih hna a ti. Nihin ni ah Khrihfabu ah pastor te na kan ngeihmi hi minung ca nan ṭuanmi a si hrim lo zumtu hna. Bawipa hmai nan zoh caah a tling a tlak lomi pastor te hi puan dawh puan ṭha na kan eihmi a si. Cucu nanmah nih a minung ah zoh loin Bawipa nan ṭihzah caah a si. Cathiang zong nih fiang tein a chim. Aaron le a fale hna cung an tuahsermi cu Bawipa cungah an tuahsermi si e a ti. Kan philh ve lo dingmi cu kan nih thleimi Aaron chungkhar Pathian rianṭuantu hna nih kan tuah ve dingmi ṭuanvo a um. Bawipa sinah a thluachuah cu kan hal lai i cu a thluachuah cu kan lu in a hun luangmi kha a dir ding a si lo. A cungin a dotdot tein a luan ding kha Bible nih fiang tein a kan chimh. Zoh u, anointed oil thimnak chiti cu thlet a si tikah hmun khat ah a tang lo. A tang ahin a hun luang cu amah i zapi caah khan thimmi an si ve nak le zapi kha Bawipa nih dawtnak in a kawh auh ve mi hna an si kha cu thimnak chiti nih cun fiang tein a langhtermi cu a si. Next slide please. Cu bantuk thil cu zeitindah a langhter Bible ah? A sannak hmun Hermon tlang ah hin cu bantuk thluachuah vanluhnak cu a sur in a sur e ti. Dap bantukin a tla, dap bantukin a sur i cu a surmi cu cunglei in tanglei ah khan zapi sinah a phak tikah cun vawlei caah non ṭha, vawlei caah nemnak, vawlei caah thlaikeuh ṭha chuahnak ding caah khan Bawipa nih cu a thluachuah cu a hrawmh hna ti kha Bible ah kan hmuhmi cu a si. A si ahcun Khrihfabu kan sinak ah hin ya hmunkhat ah ta kan um dih ko hna lungthawh in ah Kan Khrihfabu hi DCLCF hi atu hi kan ṭhawng tuk cang ko. Kan ni zong kan i proof cang. Sinak in ngan deuh in pi hi caw si law hmunkhat a um si. Lungthawh in kan ruah men lai. Bible nih fiang tein a chimmi unau rual rual rem tein khuasak ṭi a ti tikah hin inntang hmunhma pakhat te i i dor lawng kha a chimmi a si lo. Tahchunhnak ah Bible ah a chimmi cu zeidah si ti ahcun Abraham le Lot tuanbia te kha kan zoh lai. Genesis dal 33nak caang ruknak kan zoh sin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Abraham le Lot cu Bawipa nih a pekmi hna thluachuah kha an saṭil arva karhnak in an nunnak ah thluachuah tampi an co tikah zeidah an tuah? An umnak kha kaa dang ah an i ṭhen timi kha kan hmuh. Chim duhmi zeidah si? Hmunkhat roof pakhat tang te ah i dor timi nakin zei si area pakhat ah hmunkhat te i khua kan sak ṭimi hi Bible zong nih a kan cawnpiakmi u le nau dawtnak he rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam a ti. Tunai kan chairman pa nih an dirter hna khan ka thinphan ngaimi pakhat ummi cu CBMC pawl caah khan si. Mati ka ti tikah khan a dang zong kan i tel dih. Thaizing kha zarhpini a si lo. Thaizing zarhpini si ma kha? Si ko tiu. Thantlang ah khan cawn nili ni zingka ah khan saruh an chuang i an ei sual an ti. An pa kha saruh an vun ciar di an vun ei di bak cun Bible ca bak dap aa lak i pumhnak ah thawh an ti. Ziah an ti. A tu zingka cu zarhpini si tiah ti an ti. Yala cu lai lei ah khan cu voikhat zarkhat voikhat lawng kha sa ei si tikah khan zarhpini zingka lawng kha ei si lai cu. Nili ni zingka bak cu Bible ca ca put a kal an ti. Ka thinphan ngaimi cu tuzan hi kan i pum cang tiin thaizing nan i pum sual lai lo ti ka thinphang ngai. Tuzan zong hi pum Pathian thangthat zeitluk dah nuam kan i tong hna hi thil vialte hi zeidah hi nih hin a langhter kan ti ahcun DC area ummi zumtu hna hi nak in kan ṭhawng kho rih hi. Hi nak in kan fanu ka fapa tampi nihin ni ah hin a phan rih lomi an um rih. Nu le pa tampi a phan rih lomi kan um rih. Pastor te hi Pathian rianṭuantu hna hi hi nak in cak deuh ṭhawng deuh in thazaang kan lak kan chuah a hau. Cu nih cun Khrihfa upa in pastor in hmunkhat te ah zeitindah khuasak tintuknak tuaktan a si, tolrel a si timi kha kan hun i fian si ahcun Bible zong nih a chim. Next slide please. Zeitluk in dah hmunkhat te ah u le nau khuasak ti hi a ṭhat a ti. Unity. U N I T Y. Next slide. Hi thil te ka uar ngai. U and I together yoke. Kan pu ṭi, kan in phor ṭi. Unity kan timi cu CBMC lawng nih tuah seh, LBC lawng nih tuah seh, a ngah lo. Khrihfabu pakhat cio nih hin hi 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 kan phorh ṭimi Bawipa rian si ti kha kan lungthin ah kan seh a hau. LBC mino lawng nih tuah ngah lo, CBC mino lawng nih tuah ngah lo. Kan Khrihfabu cio nih phorh dingmi rian a si ti kha Bawipa nih a kan pekmi a biakam a si. Cu bantuk lungrualnak ahcun a thluachuah a um ti. Cu bantuk lungrualnak ahcun dawtnak a lang i thluachuah kha an co ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Donghnak lei ka kal cang lai. Nihin kan vawlei ah hin i rem te khuasak hi a har cio. A bikin u le nau hi i rem a har. Cu Israel mi maw kan lawh hnga ka ti. Jacob le Esau na zong kan rem ngai lo cu. U le nau a rem deuh lomi Israel phun deuh nan si men lai maw? A si zong kan si cio men lai. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan fianh lengmang mi cu rem lonak a um tikah hin kan lung a dongh ding si lo ti. Remnak sertu Bawipa um ti kha kan philh lo ding a si. Bawipa thangṭhatnak hmun ah thazaang kan chuah i kan i teltum tikah hin cu bantuk vawlei nih a chuahpimi remlonak thil hna cu dawh le rem tein remnak ah Bawipa nih a canter khawh tikah philh hna hlah usih. Isaiah nih fiang tein a chim, um sertu cu keimah ka si a ti. Um cu kuai ko hmanh seh, Bawipa cu umsertu a si. Cu a kuaimi um cu Bawipa nih a nawn ṭhan lai. Bawipa nih a remh ṭhan lai. Bawipa kutcak nih cu thil cu a ser ṭhan ko lai. DCA LCF a luancia kan thazaang der zongah kan lungdong hlah usih. Hmai ah fong rih ko usih. Zeicah lamhruaitu Bawipa kan ngei. A kan thimtu cu cunglei in Bawipa a si. Chiti a kan toihtu hi minung menmen an si lo pastor hna. Bawipa nih amah nih a kan thimnak olive chiti a kan toih. Cu chiti cu kan Khrihfabu lawng ah kan dilter sual si ahcun cucu cu Bawipa duhmi a si lai lo. Cu chiti cu DC area ummi Laimi Laitlai Khrihfabu hna nih a thluachuah kan i hamnak ah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Peter kuat khatnak dal khat caang sarih caang riat ka rel lai i ka bia ka hun donghter lai. Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law unau bantukin i dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u a ti. Kan nunnak ah Bawipa nih chap dingmi thil hi a kan fial lengmang. Diar a kan fial lo, kal a kan fial, kaa za cang ti a kan fial lo, i chap rih u, phor rih u, nan phorh dingmi thil um rih ti kha a kan fial. Cucaah cun tuzaan caan ah Pathian bia nih URID unau rual i dawtnak kan ti lengmang mi hi pumpak pakhat cio nih Bawipa bia kan phorhnak le Bawipa caah kan i chap dingmi a um ti kha kan nunnak ah kan philh lo dingmi kha tuzaan caan ah hin amah Pathian bia in a thar in forhfial kan duh ko hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.